Jotono lamsogo ani Kokborok ST YouTube channel o. Ang tini tubui phaikha BA fifth semester porinairokni bagwi kaisa question. Abo khe wngkha Chethuang tolao kothoma bwsani kok yaphangno swidi hinwi. Hwnkhe norok video no paithak jora naidi tei video no paithak jora naimani yagulo video no chajak khe ba like tei subscribe tei video no share bo khlai ribaidi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk bisi late yaui no chini pora chenglai sinai. Hwnkhe phaidi oroni phirokmung wngkha Swikwrwng Snehomoy Roy Chowdhury bai swijak Chethuang tolao kothoma bwsano naharjakkha. Chethuang tolao kothoma bwsa bijapni 2000 bisio karijakkha. O kothoma bwsao khoroksa bwrwini hamjakmani imang mukthang wngya wngmano twiwi swijak. Baithangni sajwkno muthuwi Kewati nokni phataro phaiwi bachaui tongphaio. Nokha pipala do pilala talni talnukson horni yaksi yagra pohor pirsajak, abo hai horo Kewati bwkha baijak khwlai bachajak. Bini bwkha biyangbo kwmaui thangjago. Mwnak horo jotono thuwi tongbaikha. Bini simino a jorao thuyakho. Bo sumui subui jaduni rwchapmung herengwi herengwi tongo. Abotwi horni siring sorop jorao sumuini khorang khwnaui Kewatini bwkha teibo hamjagwi phaijakno, phaijakno, jodi hamjagwi phaijago. O sumuini khorang bini bwkhano teibo rumai rumai khe laijak jorani kokno muitu manphiro. Kewati saichung nokhlao bachajak. Khumbarti bini ukulok phaiwi bachai phaio. Kewati Khumbartino twlangwi hengra bubarni tolao bachaio. Hengra khum kiyokjak. Bahai motom jip jip wngjak, tini talni pohor bai hengra khum kwthaui horni kaisa tongkhorno naithok riui tonikha. Hengra khumni bahai borok khoroknwino swrang riui tisao. Ulo borok hengra buphangni kisa hakchalo Chethuang buphang tolao thangwi achuklaio. Tini horni jorao Kewati bai Khumbartino o sumuini khorang muthuna jora riliya. O sumuini khorang bai borok khoroknwi muituni muwani-o bwkhano sochai riphio. Khoroknwino swrapsa siring sorop wnglaiwi achuklaijak. A jorao hor kuthugo Binoyni sumui summa supani khorangno khwna horo. Aboni logi athuk do takhuk pungmani khorangbo khwnao. Khumbarti bini bachwi Kewatino kok sanani dagio. Ulo khuk perwi Kewati Khumbartino kok swngo, Podono bwkha bai de hamjagwi tongo hwnwi. Bini kokno khwnaui Khumbarti lachijagwi tongo, phiya khorang lem khlai khorok hase khlai sajago, chajago hinwi khuk perwi rio. Bo aphuru Khumbartino kok riui sao, borok khoroknwini hamjakmano Khumbartini logi rinai hinwi. Kewati ulo bini khibiui eba laiui kabujak jorani hamjakmani kothomano saui khwnario. Kewati bo bini kamini khoroksa chwla kha phurjagwi tongmani Molin hinjaknai borok Binoy haino belai sumui supnani kwrwng. Molin tei borokni nukhung belaino bigra. Buphani kebengmung bai Kewatini kailai panda Molin bai wngliya. Abo hai eba tinini talnukson horo phangsa Chethuang buphang tolao achugwi sumui subui tongmani. Abobo sumuini khorang bai hamjakma kha sotonma rwchapmungni sur riui subui tongo. A sumuini khorang khwnawi Kewati baithangni bwkhano narwgwi toniwi manliya. Bwkhani logio sakmangbo sumuini khorang bai muwani chawi sogwikha Molinni samo. Keba kwdwkma salni ulo khoroknwi nuklaima Kewati Molinni sago khorok berawi swlwkma khawi kapjak. Ulo Kewati borokni nukhungni borok bisingtwi gosimung manya wngwi nukhungni khoroknwi thansa khwlai thwiwi thangnani kokno khursawi sao. Kewatini nukhung wngkha Khurumpui, sana thangkhe chabaiya nukbaiya abohai nukhung. Nukhungni sajwkma kami amchaio luku bai borom rijagwi tongnai nukhung. Bobo Kewatini kokno gosiya wngya, bobo thwiwi thangna muchungjago. Haiphano bo thwiwi thangma ulo bini buma buphano kebo nainai tongglak, a kokno uansuk horwi gosiliya. Abohai khe thwikhe bini nukhungni borok paithak bwkhak Kewatisongni nukhungni borok bai alongo chobwi rijaknai, aboni borokni paithak nuklaima. Hor dibor paiwi thangkha, borok khoroknwi nok bwkhak phirogwi thanglaikha. Kewati kiphilwi thangma ulo kaisa bakisa bathagwi chethuang buphango nasingwi naio. Aboni ulo mokolni muktwi hute huteno noksingo habwi thango. Bahaisa bwkhak Khumbarti bo uansugwi naihoro, hor aisukna naiwi phaikha, phiya bini langmao salde phaino abole bwkha mithikjak. Tabuk khe chwng oroni phirokmung nailainai, bini phirokmung oroni je paithak tongmani o phirokmung oroni paithak wngkha bigra nukhung bai Khurumpui nukhungni chaslok chwla bai siklijwk bwrwi kami khungsani khoroknwi borokni kothoma rwksai swinai sanani naikha. Hamjakma kwrwi gwnang, naithok sitra tei kosom kuphur naiya, borokni hamjakmung se nango, phiya Kewati khapang khulugwi hamjagwibo manliya bini chasmai Molinno. Haini bagwi swinai sao, o hayungo joto borokno hamjagwi tongphainai, tongphani hamjakmung manya. Tinini video aswkno paithak, norok video no paithak jora naimani yago chajak khe video no like, channel subscribe bo khlai ribani, jotono hambai.